3 and 4. Ti yɔŋɔ maa limamtali maa zuɣu ka di ka m boli ŋɔ maa limamsili maa m boli maa ni nti chɛ ka yi baŋ ni pumpɔŋɔ mani yɛn vili n limamsili. Man tiŋ naa, mani m-pa nyɛ yɔŋɔ limam. M ba Wulana, n kamina ni nti yɛl a ni a yɛli tiŋ naa ni o yihim o nuu ka chɛ n limansili ŋɔ. Ka naan tib yaagu biɛri ni o lɛbi leei n naayim. Di luya naa tiŋ naa ni yɛli shɛm ŋɔ maa yaa, ŋun yɛn ni di bi niŋ ŋɔ man nyiriga. Allah la ilaha illallah ta ta ya ta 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 go ta ta so Allah la ilaha illallah. Malima 3 and 4. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ye yɛtɔɣa yɛtɔɣa alikuran puuni inna anzalnahu fi lailatul qadr di bela alikuran puuni. To tim di maɣana di beni n saɣiya. Dabili n bi ti dabili n nyaɣa n be tiri maa. Malima 3 and 4. Ok kamo saɣibila ka ti tambo. Malima 3 and 4. If your fans they know say now even me they go. Kai calculate with the quality. You quality buy your baby chocolate. Malima 3 and 4. Di zaɣ bɔbili maa bɛn nyɛ yɛm production. Tamali bolli paaki kurili gate tu shee maa ni labisɔrɔ shitɔɣu din be a baabu dendere yili la. Sinii maa ka ti boli Malima 3 and 4. Mba. Kula bala fo bu yina ka a che ko fardu ndur ma ma la. Mba na zo bu mo ma ya pam na zo. Eh? Bu ma ma la ya. Ka ko mo fo yina bu ya ne de bala. Eh? Mba bu mo ma ya. Onye da gba bu ma. An ka binde. Sambay. Eh? Obasanjo. Bubu liango, ma mi lo ma ba. Eh? Mun da zan mi zan lo sabu liango. Ka voro lebru nuru, parga parga la. Ba bu ma ba ka da gba bu ba. Ba ka se bu ba la. Obasanjo. Ba. Subhanallah. Mun da zan lo ma. Kara wo bo shi na nuru parga parga la. Ba bu ma onye da gba onye se bu ma. Da gba bu ma bu ma ya pam na zo. Sanda sanda sanda. Sanda sanda. Sanda yimla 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 yimla. Yimla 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 yimla. Mbiya kwa mia. Eh? Bubul ya ngoma onye dine. Lima lima fiasha lima lima fiasha. Munda lo mule lo kai nya lo ma mbu lo ma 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 ka lo la ngombo. Ka voro lure. Nana agba ko para ma be a para ma solo ako chat lo ay ay hmm chat lo to lo ko sa barba chat lo ay chilo ma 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 be dum solo eh zarna kana labna ka de ta ngone ako lo ko sa ka she ka vi la ba la bi anu kan ye bi anu kan ay ti hokana o ka ni la eh lam ay lam eh ni jël ka so zan na ke antre No. kale a ko chan Eh. Kanje don dia na de no no ba no dia fila ay eh ay o yelmi ya na zo tin nyama ka di ban pa na zo dira na ka ni nyara ti so gbaga ma na zo ar sa na mbwa ndi na amliya na zo afzel pam tin nyama na on zo yin bona yi pala ni voso ben yan laɣa ka chɛ ya sambani ina ku viɛni ka niri laɣaya mi ya ka bon ya kpɛhina o yan dundɔŋ ni naawuni zuɣu naawuni nama pam a binshaɣu kam di ku o bi manage niŋli o ku niŋlimi viɛnyɛla taa naawuni zuɣu n nyɛ zuɣu n nyɛ biha n nyɛ puli ka gbambihi yɛri yɛla naawuni zuɣu ka filan zabiri maa gba ka di gba ku doya ka kparimbihi bɛni. Di zuɣu yuli di nini ka ti nya bee wa ka a nyɛli N wumiya. N gba ni nyɛya maa ka a saha ka n suhu bahaya. A bɔrisi? N bɔriya pam amaa n jem ni yɛltɔɣa maa ti nyɛ ʒiri. Ʒiri. Bee ka yi ti yɔhim ma. A nyɛ ya Naawuni zuɣu di ku pa di ku gari bakɔi m-bala ka a yɛla ku be n suhu ni Naawuni zuɣu pala ŋun yɛn yɔhim ma din dee niŋ ya kaman a ni saɣi ti ma shɛm ŋɔ maa Naawuni zuɣu ni niŋ amiliya n ti ka ku nyɛla paɣa ka m bɔra wai. Kpanjali, a ni zuɣu bakɔi ka a taari o zuɣu? N daa be a ni dalari m-bihi ti n yiɣisi yɛri yɛtɔɣa ka yiŋ ni bɔhiri ni deei wula yɛtɔɣa kam ka Naawuni zuɣu zahindi ka daa zahim ba. Ti pun mi o mi. Zuŋɔ bakɔi dibaa ti ka yiŋ ŋɔ. Nimaani, ma zahindi ŋɔ a ni tooi be deei silimiin tiŋ gba ka zahindi Dagbaŋ ŋɔ na deei zahinli. Tɔ zuɣu a nya ya, m bɔrimi ni N ta ka ku nya amiliya ka yɛn niŋ a. M mi ni yɛn niŋ amiliya shɛli maa yaa. Wummi kpɛna, wummi kpɛna, wummi kpɛna. Yɛtɔɣ shɛli m-beni yaa. A nya a niŋgbuna ŋɔ maa ni pa tab shɛm ŋɔ maa yaa. Eh, a nya a niŋgbuna ni pa tab shɛm ŋɔ maa yaa. Naa niŋ a barika niŋ a ni. Eh, bia kaman m bɔŋɔ ŋɔ ka n dee m bɔri ba. Eh, yɛtɔɣ shɛli m-beni yaa. Azoka, Azoka, di chaŋ na ti shintɔŋ, m mina n-doli kana. Ma din ka n yɛri maa. Wumba. Lɛbigu zali ŋɔ. Azoka. Zalimi ŋɔna. Azoka, Azoka, wumba. Azoka, wumba, wumba. Di chaŋ ti nyɛ tabitaali. A daliri dolila paɣikɔri ka m mi daliri doli bɛ kaman ŋɔ. A mini pun kpuɣila paɣ karili ŋɔ. Ka m mini pun kpuɣila paɣ kuɣa, ka zuɣu ka a yɛn zaŋ bihigu ka a lee ŋme ka yɛri ma lala yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma maa bee A mi ni ŋmɛri bihigu? Wai, yaɔ Naawuni daa di o Naawuni zuɣu man daa ku ŋme bihigu hal ka o ti di o dipa. Di zuɣu yaa kandi yɛtɔɣ shɛli m-beni yaa? Yaa a chani ŋɔ? Ka di ŋuna Kpanjali. Ti chemi n-nyɛ ŋɔ ni. Kpanjali. Azoka. Kpanjali. Azoka. Kpanjali. Azoka. N waya n daa pola Naawuni yɛm mini ninsala kuli ha zabi. Eh, di daa chɛ ka a mini so zabi. N zuɣu a ni niŋ ŋɔ a mini a ni zabi. Eh, di daa chɛ ka a mini so zabi. Naawuni zuɣu ka a mini a ni zabi. Naawuni zuɣu bi sunsu doo maa zuɣu bi yuui pam. Because ya. Din chɛ ka di Gana ku ʒe di naba ayi ŋɔ maa. A nya binshɛɣu shɛli m-beni ha. Azoka. A mi ni ti nya zɔri ŋɔ maa, ti lahi nyɛla daŋ ŋɔ. Azoka. Yihi daŋ maa. Azoka. Wumma, a nya bia ŋɔ? Ka ni kama ka nya. Eh, wo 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 la, ma ba ma. Wula. Ya ma ma ma. A a mira tin zaba o. Ma mali la shɛɣu a nya n suhi ti gbaai bia hankali bi lahi tum tuma. A hankali bi lahi Ma ni lihira maa. Eh, kuma a hankali ni bi lahi tumdi tuma maa. Kama ka nya. Wuma, n po zalima. Kpanjali. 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 Zali ku zali zali kan. Kpanjali. Kpanjali. Azoka. Azoka. Kara paɣa zuɣu ka a niŋ shɛm maa. A bi sɔri. Di ŋmanila a na ʒi nyɛla paɣa. Ka na mi nyɛla paɣa. Wula, na mi kpuɣila paɣa. Dama zanna kande. Kpanjali. Kande. Kande. Wula shige talima. Salima. Shege. Shige ya. Poli maa ana yihimi. Eh? Poli. A poli maa. A a a a kpuɣi wula ka ana. Poli maa. Eh. Yi poli maa wuya. N ku yiri yaani. N taa boli bin mali poli maa do. Nisa. Wallahi du paɣa ka shege. Nyɛ ŋun ka poli a du paɣa maa. Eh? O zaɣa zaa bela poli maa ni. Wumi a kande. Yɛtɔɣ shɛli m-beni a. O mala darimi. Kande yaɣa chana. Eh? Yaɣa chana. Eh? Nyini. N'o kunimi. Azoka. Azoka. N bi bɔrila o. N gba bi bɔrila la. A nya n ʒe ŋɔ yaa. Wumba. A nya n ʒe ŋɔ yaa. Wumba. Nyama gunsarigu nyama yɔŋɔ hoo. Eh, ka n nyɛ gumbindigu. Toroko daabu ka a kana yɔŋɔ. Ŋuni? Nyini. Bɔhim viɛnyɛliŋga n zoligu pila yɔŋɔ. Yabolo. Yi nyɛ yɔŋɔ ni tooi ti yɔŋɔ. N po naɣ shikaŋ. Dini man ba ʒinila yɔŋɔ gbaŋ. A chuma. A kɔra ʒini gbaŋ mɔbiri ayi dili namba. Di ma bɛ ya. Mɔbiri ayi sora gbaŋ kandi. Man ŋɔ nabii nyama a baŋ la bo. Eh? Nabii nyama kaman bɛ yɔŋɔ maa. A ʒa ŋɔ nya. A lorila kpim kpi. N yɛlo li. Ka darimihi. Ayi. Ka es maa ka pa bin taali a muhili maa ka a nyini ka na ŋmani din so maa zuɣu. Ka alizinnim mi yiɣisira mi. Bɛ ka laa. Eh ma a fa muhtar. Eh? Alizinnim maa yiɣisira ma di kula ka a zaŋ a zuɣu gbira ka dimda ŋun kam o ni dima. N po Kande. Ti ŋma ʒi ka ŋma ʒi ka ŋma. Naawuni bi tima shije. Ʒi ka o ŋma. Nyama to n bɔŋɔ yaa. To Kpanyɛli doo a mini a tuzo alaafee ka ti boliya maa alikauli mi n-nyɛli ka ti me li ti daŋ ŋɔ zaaha bee ka lahi nyɛli yi ba n-daa ŋma ti biɛli kpɛm sani nyuɣu bia nyuɣu bia maa mi pa bi paɣa n yɛrila taashi yi mi zaa mi o ka o pa bila paɣa zaaha Alikauli mi kuli nyɛla alikauli ti biɛli ni daa kuli pali alikauli shɛli maa shee ti palli domi yi ba n su bia maa domi ŋun daa ŋma o nyuɣu ka n tim boliya ni yi kana ti wum din biɛni ka ti zaŋ yi paɣa tin ya. Kpanyɛli doo, alikauli maa ti ni ku tooi yiɣisi li. Ban daa pali li maa, bɛ kpiya ka chɛ ti. Bɛ mi ni kpi ka chɛ ti maa, shee ka alikauli maa ka ti pali li. Di zuɣu ka ti boli ya na ni ti ti tin ya tibili ka yi mi lala yɛla pɔi ka di biɛɣu ti naan neei. M piri ba bee wula ka a nya? Din nyɛ shɛm m-bala. Alikauli din tula palibu. Yɛtɔɣa maa kuli nyɛ shɛm m-bala. Man mi la yɛtɔɣ shɛli, man mi la m ba ni daa kani maa ka bɛ boli ti ni ti ti yooi sabili bee buni shɛli yɛla ka bɛ mi ka bɛ yɛn boli ti ka ti kana ti di lala buni maa. N-ŋɔya, yɛn zahim maa ni ʒiya ŋɔ N nyɛla ŋun yɛn bo zom ka zom maa nyɛ m paɣa. Yi bi kaɣisi ma ka m mali biɛlim. Yi bi kaɣisi ma ka m mali biɛlim. Ni wula? Ŋɔ zuɣu yi ni booni nir ka nir ku chɛ o dee, o chandi ka yiɣisi dee, n kana ti ʒi kpe ŋɔ ka di nyɛla dee taasi yɛtɔɣa. O bɔri ni o lura lura tuuri gindi yiŋ ŋɔ maa. Ŋun lee bɔri o? Di yɛrila. N ta chaŋ n yɛrila, wumma adiini ŋun bɔrila kahigibu, adiini ŋun bɔrila kahigibu. Naawuni zo nyɛma, zomiya, eh, bɛ ni dee zaŋ zom zaŋ ti a, ka zom maa nyɛ a paɣa, a ni va o bindi. Dama o ni nyɛ bindi, eh, n niŋ bini ni di ʒɛmi ni nyin kpaami li bahi. Bɛ kara daɣiri kaman di, ka yi ti kuli bi nya ŋun simsi ba. N paɣ so ŋun chaŋ ŋɔ, ma ŋɔ ma ka zom daa nyɛ o. Ŋun ku dɔɣi bihi ayi kpe ŋɔ maa, ka ma ka zom daa nyɛ o. Naawuni deei suhu, n ni zaŋ bia ka ti labiya. Tɛhiya nir tɛhi viɛla, yi yɛn tɛhi ŋɔ, yi tɛhi man na nyama, man ŋuni ya, n daa man na ʒini tɛhi kpibu yɛtɔɣa, m mi na ʒini tɛhi fara, m mi na ʒini tɛhi doro. Hee, di zuɣu yi yɛn tɛhi, yi yɛn tɛhi ma ŋuna, yi ni tɛhi ma, m mi na ʒini tɛhi buɣim. Kaman n kpi ka kpe buɣim ni, ihi, ayi, n yi kuli tɛhi tɛhirila alaafee, ka tɛhiri liɣiri, ka tɛhiri alizanda, ka tɛhiri paɣ suma, yiɣisim ka ti kuli. Ŋun ʒini ma bani? Yɛtɔɣ shɛli ha be di dina. N bɔhila bɔhigu pɔi ka ya naan yiɣisi kuli. Zom pala ninsala. Eeh chɛli eeh di kpɛhim ma zuɣu mi taali ni. Ya yi m ma so chirima ŋɔ maa ka m bi bɔra. Ka ehe. Kpa nyɛ doo tɔfɔŋ ka wum a wum Dagbamb ni yɛla la ni binkpiŋ yihirila binnɛŋ na o puli ni ka binnɛŋ yihiri binkpiŋ na o puli ni. Kuli ti tɛhi. To chɛla chɛ m bɔha n yaba. A bara a nɛma ka dɔɣa bɛ o? Ee, o daa nɛmi. Ka dɔɣa ka a nɛ bɛ o? A gba ni dɔɣi bi shɛba la, ma bi nɛm bɛ o? Ka wula ka yi yɛn zaŋ zom ni zaŋ ti ma? Yima! Kaman how? O daa yiya. N ka paɣa, m mi ku je zom. N yi baabu, ni sabo. Nowra. N bɛ ti chaŋ. Ban zuɣu niri ŋun ʒiya daa bɔrila paɣa. N ku tɛhi di tɛhiriya maa, di tɛhiri maa tɛhi bɛ shɛŋa yi tɛhi M bi bɔri ni m baŋ zuɣu bee m bi bɔri ni m baŋ biɛɣu ni. Gbibi a yi bia. A ti ti baŋ daliri kulima. Alikauli ka ti bɔri ni ti pali, di pala binshɛɣu n-nyɛ li. Alikauli bo? Yi ba mi n-daa pun ŋma bia maa nyuɣu. N je ka tabi yi gba yi bɔra yin saŋ Ka ti ya. bɔri ni ti pali alikauli maa Di chɛ ka zuɣu, ti ka chɛ. zaŋ o ka yi ti turi Ye yi gba yi bɔra yin saŋ yo. O ti zaŋ o le. N je ha ayi. Nyama, yimi o yɛla ni. O ni ku ʒi o dakoli ŋɔ ka o yɛn ʒiya. Sweetie, I'm back. M bɛ a mi sa o. Tampiɛla. N fo Naawuni a mi a ni a mi nyɛ nini wali. A chɛma ni ku yaɣi biɛɣu ni gari kpɛ biɛɣu ni gari kpɛ biɛɣu ni gari kpɛ. So man na bi niŋ firi na ka kuna maa n gabi. Oh, sweetie, a ko a ko ka yi a ko a ko na a ko. Ah, yɛŋuna a ku chaŋ a ko n zaya ni maani maa. Na bi yini tuma ŋɔ di ti ku ya gba. Eh, aba, a a lahi chaŋ la a kuni mi na. Kundi maa na di ku tooi di kura a bi tuma maa din ni be shɛm maa di ka vuhigu di ka vuhigu shin din be ka a yɛla yina n sooni ka n guui kuna n ti gaai baaga ka lahi labi ka viɛla. Amaa tuma ŋɔ maa ŋuni shee a ti ku shɛli. Babe, shee a ka ti ku ʒi maa chaŋ maa. O ku tooi ʒi a chaŋ. Ai, a ka. Ami n fi se maa ni yaɣi maa ni shɛm na bi ku tooi ʒi a chaŋ. Bole bala, bole bala. Ŋuni bɛ goro maa niŋ ŋuni bala sweet. Nti a bi jangbarigi m-bala. Jangbarigi jangbarigi malila yaa hali ti kuri bia ka o kuhira. Ŋuni bala. N ŋɔ n ŋɔ o ya ku diɛmdi Nyini. a ya ku diɛmdi goro maa lɔŋ. Yimna, yimna, hey! Yimna. Jankumbili ka a ʒi kpɛri ŋɔ maa lɔŋ. Yimna, jankumbili m-bari ka waɣa shɛm maa. Jankumbili m-bɔŋɔ. Nyini, yimna, yimna, hey! Nyini. Yimna, yimna. La ilaha illallah. Yimna, wallahi niŋ shɛm yina. Yimna, stupid guy, yimna. A yina ni nya a nini, yimna. A bɔri ni kpulimi nya a nini. To yimna, yimna, yimna. Nimaani ka a doli ti, doli a doli zuɣu. Doli, doli nimaani. Shija, yimna, yimna, yimna. Ma bɛ suŋa, yimna, yimna. An baŋ a yi niŋ shɛm, yimna, yimna. Yimna, fom ni ka. Wuɣi ma goro maa biɛla. N shije, mani zaŋ a kpɛhiri puuni. Yimna, yimna. Stupid guy, yimna. Yimna, gbanima, gbanima ŋɔ, gbanima, gbanima ka a niŋ viɛ suŋ. Gbanima, yisi gbani, yisi gbani, naɣima, naɣima. Yini. Yini, yini, hey, yini, I'm full. Kai, Oba. Wula. Ka ti pun ʒiya la? Eh? Naanzu tɛha m-mali ma. Bɛ ni yɛla shɛm maa bee? Bɛ yaa naa zaŋ bia maa? Ma bɛ mi ni n zaŋmi bia maa ni m ba n-daa ŋma bia maa nyuɣu. Ai. Di zuɣu naa kpuɣi mo, di tu na hali lihi din ni. A ba bo, a bɔra yi zaŋ ma. A bɔri bia maa yi zaŋ ma. Ba, na ku ʒiya ŋɔ maa, a ba. Yiŋɔ nim booni ma la town helper. Ka n ku lan ʒiya ŋɔ ka n deei n paɣi ti nyɛ bee n so so zaŋ ŋɔ bee wula? Nyin nyɛ kpɛma. Ɛɛ zaŋ ŋɔ. Black woman why a house man. Zaŋ ŋɔ. Yi nyɛ liɣiri nɛma pubu zom maa bini mali liɣiri a kuli niŋ mi piri o nuuni yi du ŋɔ ti yɛn ŋmaligi ŋɔ yi nyɛ coins ka ŋɔ mi ka a ʒiya tɛhira eh? Ma yi nyin nyɛ kpɛma a di ku kpuɣi ma Oh no no No. A bɔrɔ yin zaŋ o. Ni tɛhi di zuɣu amaa gba tɛhimi di zuɣu. Ai man lahi ka tɛha shɛli. Man tɛha naa m-maa. Nyin daa bi zɔri chandi, a kul nyɛla liɣiri maa. Lee bɔhimi bala yila maa yaa? Ɛɛ, yi nyɛla liɣiri maa. Black woman hustle band. Bad woman. Bad woman. Bad woman. Eh, no, no, dire. Eh, vayama. Alvaro mende. Mont. Abade ikuchagli. Mami, night ka ti tooi nyuri binyahari maa understand? Na nyɛ. Yi di ka kuli. Aisha ma. Mbona acha tena na bere. Oh, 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 open. And close this one. Clap. And clap. And clap in the beer. Hey. Ghana the most beautiful man. Ya ci alkawari la'abara. In dai la'abai ne kamar su bai tafi na gwamnati la'abai. Mune? Amma wumi yana irin shata na ma bisa ya mara su. Shata mune? Yawan shata na wani da kuma kiyata. Kula ta mai wani tugun grandpa tugun grandpa. Tugun grandpa ba? Wajen na bai fiye da sama wani na. Wanda chanta haire. Bin ma no no birthday ba ka wanda ma. Wo wo ra cha no tla ho lo to. Ko to huna ka to huna ka no suna ka ka te tem piao. Bin mi yele no nda ti jawo awas ma no ra ge mi apa. Dana awas ma te mi yele ko na ka ya ma njam ni yele ka ni bi ala ma. A no suna she won ma ya. Wo da le se samne de ba de ba de na bu. Aba no wo wo le se bu mo yele yi chaw suna ba ko ye le se bu ni gwa ma. Wo lor ma ko ba spare time ma. Wo ka spare time mil me. Chief. Eh chama. Azoka. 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 Ya ba sa azoka wa na ta wa ka. Gwe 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 gwe. Ai chief. Kamba. Wo. Lura ta le ta ma. Chief, I'm in me one. Nyumia. Eh, kadi yawa bidus ma ba yini yira ma fansi gara mande bakasu. Bakala lo damba yawa. Ni ya la'ama ta nan shu. Ni sara za ka ban kol ma no di o mi lo yira ka bor lo ka ni gina te te. Ruwan ki. Ni so no bor shame ya. N bor nan je lo ro ma nan ne. Uye ke mo ko nan ya bon kunda. Ke wuye ma kan ti lo ro sa nan ne. Ka ko ni baasi nya baasi ma. Eh, bakala bakala. Ba uma. De, no ma bon kunda kan de. In san lo ro. Anya ma ya. Chief Aboka. Now Suhuyini nyin kpaŋ a maŋa. Naa so ni nya a min o ni kpɛri maa, suhupiɛlli maa yaɣiya. Naa ni niŋ a barika niŋ. Naa sɔŋ ya gbibbu, dama naa ni chɛ ka Dagbaŋ mi n-yɛli ni binkpiŋ yirila binnɛŋ puli ni na, ka binnɛŋ yiri binkpiŋ puli ni na. Di zuɣu yaa, a nya iri ŋ-ŋɔ maa gbibbu, di mini kpibigi gbibbu, di ka kɔŋkɔba ni taba. Ni a yi bɔbili kpibigi zuɣu ni, Naawuni mi a laara tatariga. Din nya a gbibi ŋ-ŋɔ maa, di laara. Di zuɣu Naa ni sɔŋ ya gbibbu, Naa ni niŋ a barika niŋ. Di paɣiya pam, di paɣiya pam. Tɔ! So yini, ma ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a. N pahila suɣuro ka yɛl a, Naawuni ni zaŋ bin so gbibi la maa, gbib o hal ni zaa nyɛviya tariga, ka Naawuni niŋ a barika niŋ yi ni, ka niŋ a faani niŋ yi ni. N ni yɛn zaŋ shɛli ti a m-bala. Suhuyini maa ni yɛn zaŋ shɛli ti a, suɣuro ka a yɛn gbibi, ka gbibi taashi zaŋ ti ti. Domi zunzuŋɔ o ni nyɛ din tarim ŋɔ maa, a tab ni mali a ansarisi. Di doli a tab maa yɛtɔɣa maa, dolila o ni yɛn yihi binshɛɣu n-zaŋ ti a. ka di niŋ a anfaani domi a ba noli ka a doli ka deeri bia ŋɔ maa. Kamani a kpɛm ni daa zaɣisi a ba noli, a ba noli ka ŋun daa zaɣisi ka bɛ deegi o maa. Ka a mi doli nyaaŋa na nti doli a ba noli, to dola nti nya anfaani shɛli a ni yɛn nya. Naawuni ni niŋ a barika niŋ. Naawuni ni niŋ anfaani niŋ. Nyama n teeg o kpɛm yɛla ka n suhu yiɣisi shɛm. Kam kul bi zama ka o ni daa ni kaman Haaw. Bɔla nya kaman Haaw. Di ni kul zab ma kaman Hawa maa zab ma hal ku maai ma. Di zaa ku zaŋmiya suɣuro. Binshɛɣu kam ku nyɛla suɣuro. Nyammi ka ti pahiri suɣuro. Nyini n-nyɛ daangbee maa. Daantaligi mi n-gbubi yɔɣira ka ʒiri gurili ka ʒiri mɔri maa. Nyini mi n-kpalim gbubi li. Di zuɣu nyini ka ti ku pahiri suɣuro. A baŋya bɛ o? A nya zuŋɔ bihi maa, zuŋɔ bihi maa, bɛ bi yuuni tooni, bɛ ku bɛ bi yuuni kantiŋa, bɛ ku yuunila bɛ tooni. A bi bi yuuni kantiŋa ka yuuni a tooni, anfaani ti ni ti gari ka a bi nya li. Din nyɛ o ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛli ka ti ni ka ti yɛli ni kaman Haawa maa, o bi mi binshɛɣu din be biɛhigu puuni. Dinzuɣu man ku pahiri ya suɣuro. Naawuni mali biɛhigu maa ti a. Suhuyini zaŋmi suɣulo gbubi taashi. Suhuyini ya zaŋmi suɣulo mali taashi. A pala ŋun yɛn di vi. Palimi alikauli ŋɔ, a pala ŋun yɛn di vi. Mabia ŋun nuu viɛli n-samdi kpɛm dɔri. N yuba je ban kariri ba sam bonje. Dagbaŋ bi yɛligu ni ban kariri ba ni bonje. Get get no want, want want no get. Get get no want, want want no get. Kamani yɛli anashaara n-yɛli. Kamani yɛli anashaara n-yɛli. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. M ba ya ŋɔ shikuru ka ŋɔ noli na maa ka ka yɛli n kpɛna ti pɔha. Wula shikuru bee wula? Alaafee. M ba nyama din mi di kpɛma na maa man yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli. M ba man yi bi mali zuɣu maa tira maa yaa n-di deebu ka che Naawuni ŋun ni be shɛm maa. Naawuni n-larigir o dabili bee Naawuni n-tir o dabili pini. So o ni ku sɔŋ a taai maa a di deeri mi. Di zuɣu ka man ku yɛn kpɛna ti yɛla. Obasanjo, M ba. Yɛtɔɣa baɣa yɛli shɛm maa. Naawuni niŋdi bo? Naawuni n-darigir o dabili bee ŋun tir o dabili pini. A mila Naawuni? Eh? Bee tɔɣibu a ti yɛli shɛm maa? Eh? Yaa Naawuni mi? M ba maa zuɣusaa ka Naawuni be. Eh? Naawuni bela zuɣusaa. Ti yim ka a ti wuhi ma Naawuni ka n nya. Yiɣisima. Yiɣisima. Chama chaŋ ka ti yi. Gu maa zuɣu. A lihi ma gɔɣa nya. M ba sagbana. Ka Naawuni yiri be sagbana maa, a naan ku nya o. O di be zuɣusaa, a naan ku nya o. A nya ni o di be zuɣusaa maa. Chama, chama, chama ka ti kpe. Che. Ko ŋun ŋun ku kpɛm beni ni Naawuni beni, Naawuni beni. Yaɣ o be. Chama. To ʒiri ka a ŋma maa. Dama a lihi maa a bi nya binshɛɣu. Sagbana beni bee ka laa? M ba, n ni ti bɔhi bahigu. Eh, bɔhimma. M ba, ka bɛ be a zuɣu ni? Bolo be n zuɣu ni? Binshɛɣu kani, kɛp m-beni. A m ba lihi viɛnyɛla. Binshɛɣu kani. Binshɛɣu kani. Binshɛɣu kani. M ba Naawuni zuɣu din ŋuna a ka zuɣu puri. M ba ma ti yi maa ma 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 ti gba bi nya Naawuni ti nyɛla sagbana. O ba sani o. O ka ne bɔ. O ka ne yɛli. O ka ne yɛli. Shit. Daga juru wa. N yuba je tami viɛnyɛliŋga. N yuba je ya tami viɛnyɛliŋga. Ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nyɛ shɛli la, nyin bi du ti sheena, nyama a ku nya li, a ku nya li, nyama a ku nya li. Tashi, tashi, tashi paɣa m-bala. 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 Suyini zaŋmi sulo gbubi tashi. Suyini ya zaŋmi sulo. A ni ku ʒili ʒiya ŋɔ, Naawuni zuɣu nyini n-daa ʒili. Ni guha ka a baŋ ni n nini kuuya. Maa yi ni a bi zɔri ma mi nambɔɣu. Bula ka n zaŋ TV, eh, eh, TV stand maa laɣiri n-ti a. Bula ka, ka n zaŋ li ti a. Ka a chani ka kanna ti ŋmari ma ʒiri. Biɛɣu kam ka n yɛn yuli filim ŋɔ ka a yɛn ʒili, ka bo n-ti labi n-nyɛ ma, ka n yɛn bɔri laɣiri ni m mali nahara. A ni kul niŋ ma amiliya hali ni zuŋɔ, m bɔrimi ni m bɔh a chinchini bee bɔbiga, chinchini bee bɔbiga. A yi yi ka kana, bindiri shɛli a ni bɔra din ka n yɛn niŋ zali ka bo zuɣu ka a bɔri ni a yi ni a nini n-ku ni wuhi a ka a baŋ ni n nini kuui gara. Di a ti ni mi la lana vampali jɔɣu dini n-nyɛ doo. Nyini ni nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn dali na nti zali ma, a bi dali na ti zali ma, ka n tom zaŋdi laɣiri ti a bu shɛm zaaha ka a niŋdi ma yiriyiri, ka chani ka kanna ti ŋmari ma ʒiri ni laɣiri maa barigiri mi. Di pa ni n kpihimi Naawuni zuɣu a bɛn suuli zali ma ni ni yɛla shɛm m-bala, ma bi tira mi yomayoma ka a labirina bɔhiri a mali a yɛla. Ʒim li viɛnyɛliŋga di yi luna gba ka so n-yɛn yɛla. Biɛɣu kam ka n yɛn yuli fili n-ŋɔ maa hali wuntaŋ ni gba a be voli ni Naawuni zuɣu a kana ti ʒili ka n yuli li. Lala ka n yɛn niŋ a. Tashi, Maa miya, zoontali maa Naawuni m-mi ni di veenda a nya ka zaŋ li ti a maa. A bi nya Naawuni ni yura ka lan yihi do suŋ polo n-zaŋ ti a ka doo maa bi bɔri binshɛɣu din damd a. Di zuɣu ku kpahi n suhu lu a ni di lihiri kaman yɛtɔɣ shɛŋa zuɣu Naawuni ni zaŋ zoontali maa ti a maa di pili o jaami bee yɛtɔɣ shɛli. O yurami ka zaŋ li ti a a baŋ la abu n zuɣu kpahi n suhu lu. Di chɛ ka binshɛ shɛli din mali a maa ka di niŋ a muɣisigu ti yaɣi n zuɣu taashi paɣa n suhu lu yaa. Paɣa n suhu lu. Naawuni mi ni di be daami ka zaŋ ti a maa. Naawuni yiko m-bala. Tashi! Tashi! Baby, baby. Tashi, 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 tashi. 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 Ŋuna maa no ku. Labo. Nawa yi. To, ti chanila shɛli polo gba. Naa. Tashi. Ya misa o. Ya ka misa. Misa pam. Zo ŋuna. Ti di to. Oi, sweetie, welcome. Oh, thank you, sweetie. Babe, ka yin wa babe da. Oh, na sa na kun nga we. Ka nyama nang nang kuna sha fresh. Ah. Now, kai baby. Ka sa nyama nang fresh. Ai. No, ku che kan. No. Janjin ti relax. No, it's okay. Ku che kan jin ti relax ka nye bin ti ku tuma ka fresh. I'm not come to you, ma. Di mo fura. Che kan jin. Di sa. Ka so zaa ku ne ka o yi shee wuntaŋ ti ku. To di biɛɣu ni ku ne ka o yi di palo n-deegi a baaji ŋɔ kpɛhira ŋɔ kaman nɔɔma m-bi lan Nyini, wula ka n daa yɛla? Eh? A yi ti chɛ ka n gbaag a, n yɛn fiɛb a, a ni baŋ ni a ba dɔɣir o nyama, a wumya? Amaa o chani shikuru ŋɔ. Ɛɛ, o chana. Okay, just o viɛnyɛliŋga. O gba puhira n-ti o pam. Ka bala Abba, nyini ku chaŋ maa, a bi lan kɔɔli mi. Yɛla maa n-yaɣi. Yɛla maa n-yaɣi. Yɛla maa n-yaɣi. A ku lan chaŋ laa maa, a teerila deera. Mami, every day ti chanila training. Shee a ti ku chanimi ka n doli a chana. Wait, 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 wait. A ku tooi chaŋ nimaani. Ai, din chaŋ. A ku tooi chaŋ nimaani. One month, a zom. Hali 3 days galisi a zuɣu. La. A ka be. Sweetie, ka boli kɔhindi nimaani faranda maa ni shɛm. A kuli nyaanga maa ka buhi maa kɔhindi shɛm maa. La. Eh. Kɔhingu ku toori mali yaa ŋɔ. A buhi m-bala ka zo. A ka a yi shɛm maa ni. La ko be ni ba. Di kɔhin yuui gba. Chaɣan vɔbisi ha nyɛ nyaa boli bala. Ti yɛn ye buhi m-bala. Bua ku toori kɔhin. Yini. Chaɣan vɔbisi, chaɣan vɔbisi ha nyɛ. Sweetie, chaɣan vɔbisi nyɛ. Mani yɛn ye buhi. Chaɣan kɔ ni nya ni gbaagi o chaɣan nya. Yini a Chaɣan chaŋ ti nya sweetie. Chɛba ka so kana kuli ni Sweetie, buhi pa a salo chaɣan chaŋ ti nya. Ai, a ya buhi m-bala maa. Di chɛ ka n ti lan chɛl o sara. Yini. Ka ka buhi maa buhi ka. Ba fiili la a niŋdi ma shɛm maa, n chɛ lala. Everything wey happen, God dey win. Agwe so paɣa ka o gbaaga, God dey win. N chaŋ tuma ni, God dey win. Ka di niŋ solo ka che o, God dey win. If you chop wey you no chop, God dey win. Angwe so paɣa ka o gbaaga, God dey win. N chaŋ tuma ni wey you no chop, God dey win. I no solo ka bo, God dey win. You go fit leave me wey you no beat me, God dey win. E be you wey you cause am o, God dey win. I just come to create am o, God dey win. A daa man punishment na bo. Ka first time bɔŋɔ, ka second time bɔŋɔ ka n gbaagi a maa. Di zuɣu man maŋmaŋ yɛn niŋ a ni yɛn niŋ a binshaɣu ka bua ka a kuli ka a tabisa ti saagi. N na lihi o maa gba n bi mi ni yɛn nyɛ o luɣu shɛli polo ka o Zuŋɔ a nyɛ so maa ni bi shɛm maa yɛn bɛ yiŋɔ yiŋɔ ni ŋmɛ n kuwa e labila barracks n ti kpɛ barracks sam. Kpanjɔdo. Kpanjali doo. Yisima yisima yisima. Yisima. Ka yaɣa yina la. Biɛri ni tima daŋa. Dawula. Po Naawuni biɛri ni tima daŋa. Polo ni. Kaman a ni ʒiya ŋɔ Naawuni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a. Wula. A ni ʒiya a ni malila tabibi tabibi shɛŋa n-niŋdi bipuɣinsi. Ka n dee yin ka n yina maa, n lihi ni mali shili shɛm. N ku yiɣisi n-chaŋ hal ni kandee yiŋa. Ka o ti yɛli ni ŋun mi lan nyini. Ni ŋun bi bɔri ma. Ni di di nyɛla mani. Ka bi zo shɛli, amaa ka neen o bi kaɣisi ma kom mali biɛligu. Ka o yɛli ma hal ti yɛli ma ni m pahi m suɣulo man doli ni a yiŋ ti balim ma ni n ku baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka a paana nimaani. Ni ka ŋun zaŋ o maŋ ti a ni ka a min o laɣim. Man mani ka n chaŋ ti yɛli n ŋɔ yɛtɔɣa. Lihim ma viɛnyɛla. Lihim ma viɛnyɛla. M bi chaŋ ti yɛl o, a ni niŋ shɛm maa nyin niŋ ma. To a nyɛ bɛ o. To ŋɔ maa kaman daa pun yɛ ka yɛri maa. Eh? Laa bimba o simsi la mani. Kana o be yiŋa. N ku yɛla ni o beni. Yɔɣɔ chana. N ku shɛhi nyɛ o ni viɛli shɛm zuɣu. Puna o ku pirigimi ka chɛ o gbali pili. Naawuni kaman kpahi duu maa ka kpɛna. O so bɛ to. Yɔɣɔ yina so bɛ to. Ni ku kana ka o dii booni n be kpanjɛli doo man kpiri a zuɣu pam ka yɛ ka nyɛ yɛn mali m-bala a zuɣu ka m-bɔŋɔ ŋuni ya ni buɣi yiri a zuɣu ka a zuɣu ka chama ma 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 a niŋ a tabiibu tabiibu ka a di o be yiŋa amaa ti ni ti lahi nyɛ shɛli mani su ni nyin ka o bɔra. Eh, a ti nyɛ shɛli nyini su n chaŋ ka kana ya ka daa ku chana eh n yi labina ni nyɛ binshɛɣu ti a a wumya liɣiri ka zani naan bo shɛli zaŋ ti Yaɣa yan chana o do yiŋa o do yiŋa bee n ka n kana ya n kana ya o deei suhigu A nimbili yɛn nya maa ni shii je nya ka a ŋmaligi ka bi ka kahiŋkali ka ni Naawuni deei suhigu. Naawuni deei n-lan nyɛ suhigu ka so yɛn yɛla dama ka gani go and see if you go you will talk true. N nyɛ shɛli maa ka so yɛn yɛla a ni tom kani ŋɔ ka bi tima laɣiri m puuna di nyɛla shɛtɔɣani. A ni nya pangala zuŋɔ kpe pamba yaɣati ni. Kande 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 kande. Ay abba. Man daa ku nyɛ ya hali zuŋɔ maa, a bi lan nya. Lala. Naawuni zuŋ m bila gum la dabili. Zuŋɔ ni gum a dabili maa. Ai, n mi sa. Kai, m pun Naawuni, ti ŋɔ ka bɔri ba. Naawuni zuɣu. Man gba ku nyɛla bɔri shɛli. Nyaaŋa ka bɔra bee? Zuŋɔ ŋuna di mi viɛla. A nyɛla bee? Nyɛmi ti nya ka n suhu A suhu paligi bee? Kandi, kuli lan bala. N wuhiri ba la de waa, man nyɛ de yufo, n wuhiri ba waa la, man wuhiri ba waa maa. Pɔntaŋ kam ti yi ko. Bee puyi ka na ma waa tili tiri. N forget la wallet ka yɛli ya che ka n labina ti pick li ka kana ti gbaaga. Waa ka n wuhiri. Waa? Ok, to waa maa beni.